Salude in custa bella die, in custa bella bellu logu, initziamus custa serie de intervistas e giai incumintzada sa chida passada. Inoghe semus in su bed and breakfast, in sardu comente li naras a bed and breakfast, Tore? Lettu 'e immurzu. In su lettu 'e immurzu de Dolores Nieddu chi si narat Le Tredici Fontane. Comente azis bidu semus in unu logu inghiriadu dae àrvures, dae sa natura e e pro cussu fintzas s'intervista at a èssere meda pius pius bella. E pro tantu oe amus umpare a a Sardigna Nostra, chi deo so su presidente Bartolomeo Porcheddu e cun megus bi sun Dolores Nieddu, Piero Mura, Mario Demontis e Franco Sanna, amus comente istranzu Tore Patatu, a s'anagrafe Salvatore. Tore Patatu est istadu in sa vida sua comente professione professore de sas mèdias de limba frantzesa, però est istadu fintzamenta tanta àteras cosas, forsis faghet primu, faghimus primu a narrer ite no at fatu de cussu invece chi at fatu, però custas an a esser da poi sas àteras preguntas chi amus a fagher pius a tardu. E po como incomintzamus a preguntare a Tore propriu de sa professione sua e cun su frantzesu, sa limba frantzesa, ite issu ite at fatu a poi, ca poite apo ischidu fintzamenta chi est istadu comente ghia in Corsica e in ateros logos e fintzamenta in Frantza sa limba l'est servida da poi pro comunicare cun sos sardos frantzesos o o frantze frantzedofonos. Francofonos. Bene, tando do sa peràula a Tore Patatu pro custa intervista. E no est chi si perdet tempus meda a narrer su chi apo fatu, deo apo fatu su mulinazu e s'eletricista, poite babbu fit su mulinazu de de 'idda e sigomente sa su mulinu aparteniat a sa ditta Budroni e Rotini, faghiat puru s'eletricista e deo apo imparadu gai, poi babbu at leadu in gestione su cinema e amus leadu sa patente siat issu, deo e Carlo frade meu. Fimus sos unicos tres chi aian sa patente in tota s'Anglona. Daghi at serradu babbu su su cinema, chi est bennida sa televisione, sunt restadas abertas duas salas in Pèrfugas, in una proietaiat frade meu e in s'atera proietaio deo. Sos duos non si faeddaian e ch'est passadu babbu in mesu puru. A mie m'at batidu unu fizu, nachi a su rivale meu l'at batidu s'ateru fizu e comente chi babbu bi podiat. E deo apo ancora sa patente de operatore cinematograficu, custu m'est servidu pro mi laureare, poite in Pisa faghio, apo samunadu piatos puru a narrer sa veridade, però faghio s'eletricista in sos condominios, gai mi giamaian, e andaio a proiettare su cinema inue bi fit sa sala chi daiat su riposu, sa die de riposu a su a s'operadore. Poi mi so laureadu e apo insinzadu in sas superiores, no in sas medias. E e poi apo apidu unu ingarrigu de linguistica generale in s'universidade chi est duradu tres o bator annos, poite bi so arrivadu aio passadu sos sessant'annos e sa carriera mia fit fit già finida. Ecco custu est, comente naran, per brevi cenni, sos italiofonos, sa vida sa vida mia. So naschidu in Tzaramonte, poi bi so istadu finzas a sos seigh'annos, poite da poi comente istudente apo giradu, comente fio nende, s'universidade in Pisa, sas medias in Nulvi, sas superiores in Tàtari e in sustantzia deo in Tzaramonte, mancari apo fatu su sindigu, dae su trintachimbe a su setanta, dae su setanta, no dae trintachimbe, dae su setantachimbe a s'otanta e dae s'otanta a s'otantachimbe cussizeri de minorantzia. E apo abbandonadu sa politica e non nde cherzo pius mancu fentomare, non nde cherzo intendere, ca deo no apo nisciuna istima de chie faghet su politicu de professione, lu cunsidero propriu unu unu nullafacente, quindi de politica Bos prego de non mi fagher preguntas proite non nde cherzo faeddare. Solu preguntas culturales. Preguntas culturales e de atera cosa puru, ma non de politica. Ascurta Tò, su su cantu su cantu a tenore est una cosa chi as tue as modificadu, as cambiadu e totu cantu, sempre creadu da tie. Beh, su cantu a tenore no l'apo creadu deo, magari l'essere creadu deo. Va bene. Apo istudiadu. Hai istudiadu subra igue, no? Si, si. E poi totu t'avvisan a presentare, in dogni logu t'avvisan a presentare custu custu cantu, Non solu cussu, atera cosa. Ispieganos ite it'est custa. Prego. Prima 'e totu su nomene, proite meda naran tenores, a plurale, no esistit, proite a tenore est un'avverbiu e le nove parti del discorso bi nd'at chimbe variabiles e battor invariabiles. S'avverbiu est invariabile, non si podet faghere il plurale o il femminile o il maschile di ora, adesso, no? A tenore lu giaman in Barbagia, poi lu naran a cuncordu in tota su Logudoro, a taja in Caddura, a prou in Orgosolo, a cuntrattu in Seneghe. Custas espressiones cheren narrer totu sa mantessi cosa, cheret narrer, mi esprimo in italianu proite rendet de pius, cheret narrer nel modo giusto, i frantzesi, sos frantzesos naran comme il faut, su cantu comente si devet, a tenore e gai, però si podet narrer tenores puru, si podet narrer tenores, si podet narrer tenores ma est riferidu a unu a paritzos grupos de tenores, ma sos battor cantores non si podet narrer tenores, sun sas boghes a tenore. Ecco, boghes a tenore. Boghes a tenore, custu est. Bonu a s'ischire. Su cantu a tenore est diventadu patrimoniu de l'umanità in su duamiza e chimbe ed est s'unicu cantigu, creo chi como siet intrende su cantu a pagella de de sa Corsica, chi no at nudda ite 'ider cun su cantu a tenore, proite l'an introduidu sos genovesos su cantu e an tres boghes mentre su cantu a tenore nd'at battor, sunt duas isolas inue b'at duos tipos de cantu cumpletamente diversos. A parte su fatu chi in Corsica su cantu a pagella fit giai isparidu e poi l'an recuperadu proite Mitterrand aiat fatu una campagna, mi mannaggia in politica che so sempre, aiat fatu una campagna de recuperu delle tradizioni popolari e quindi an recuperadu custu custu cantigu puru. Poi presento ispettaculos de musica in genere, proite apo istudiadu etnomusicologia e e custu cantu cosa mi appassionat in unu modu eccetzionale propriu, eo cando intendo su cantu a tenore ancora mi passat un brivido, la pelle d'oca, comente si narat pelle d'oca in sardu? Sa tudda. Sa tudda, eh, nois naramus sa tudda, mi 'enit sa tudda ancora Proite est unu cantu, est su primu cantu armonicu chi connochet su mundu. Pessade chi sas launeddas chi an s'impattu armonicu de su cantu a tenore, sas battor boghes, no? Su tumbu, su basciu, sa detrina e sa mancosa, sun sas tres boghes de su tenore. Proite su cantu a tenore in Campidanu no esistit, ca chie generat su cantu, su tipu 'e cantu est sa terra. Custu nariat Gavino Gabriel. Una landa deserta comente est su Campidanu, chi deserta no est, ma no unu cando cantat in Barbagia no li risponden gli echi, le sas risonantzias no, si unu cantat a dae nanti 'e su mare non li rispondet niunu. Una bi sos canales, bi sunt totu, e certu, e tando non si format su cantu a tenore in Campidanu e faghen sas launeddas, sas launeddas risalin A l'ottavo secolo avanti Cristo, cando sun arrividos sos i Fenici, e e quindi su cantu a tenore est ancora pius antigu. Deo una 'orta so andadu a Torino a fagher una cunferenzia sulle tradizioni popolari e totu faeddaian de mandolinu, fine ottocento, de organetto diatonico, metà ottocento, de fisarmonica, a fine ottocento su mantessi. Eo apo comintzadu a faeddare de duemila anni avanti Cristo, una cosa fimus in unu piattu diversu, cioè nois fimus nell'iperuranio e issos fin ancora terra terra, paculende. E certu. Custu est sa sa diferentzia tra nois e issos, non so si so istadu giaru, si Certu, si azis. Tra sas tantas cosas chi at fatu su professore Patatu b'at meda iscritos de liberos chi an apidu unu meda meda sucessu cun bendidas chi mai niunu in Sardigna resessit a bender liberos comente su chi at iscritu issu, chi at iscritu issu. Sa pregunta, nde li cherzo fagher duas preguntas, una. Sos libros los at iscritos in sardu logudoresu. E sa prima pregunta est, comente mai no l'as iscrita in limba sarda comuna, comente si usat como, comente s'impreat como? Poi magari preguntas àteras. Tando bisòngiat dire chi non so su chi at bendidu pius liberos, su chi at bendidu liberos est Remundu Piras cun sas publicatziones de Paulu Pillonca, creo chi epet bendidu intorno a is setemila copie, deo nd'apo 'endidu tremiza e chimbe cun Contos de s'antigu Casteddu, poi est andadu sempre andende e miminende, apo publicadu vintises liberos e no est chi an 'endidu totu cantos a su mantessi livellu, poi no m'ammento cale fit sa domanda, sa pregunta. Sa pregunta fut chi sos libros chi as iscritu sun in logudoresu. Si, si, si. Tando non lu podia iscriere in limba comuna poite no esistiat. Deo apo, so istadu su primu iscritore chi at publicadu un'opera in prosa. Finas a su millenoighentos-otanta, chi poi su libru est de su setantanoe. Deo pro non lu faghere imbetzare meda apo postu otanta ca fit in Sant'Andria no. E poi s'est botadu contra a mie, però fina a su prima 'e custu non nd'an publicadu libberu in prosa. Sas publicatziones in prosa sun i Condaghi, sas primas, poite nois in sardu amus sa tradissione de prosa pius antiga poi della lingua greca e latina. Proite b'at unu muntone de documentos, los connoschimus totu, sos condaghes, gli statuti sassaresi chi sun in logudoresu, b'est su regulamentu de unu de unu odale de unu seminariu de S'Alighera de su millichimbichentos-barantunu, b'at sos condaghes, l'apo nadu, sa Carta de Logu, chi est su primu atto costitutivo, sa prima atto, sa prima costitutzione de un'istadu modernu. Cioè sa Frantza l'at a publicare battorchentos annos poi, la Costitutzione, in su millisettighentos-otantanoe. Sa Corsica la publicat in su millisettighentos-chimbantachimbe, meda primu de sa Frantza, pro narrer, no? Ecco, eppuru Cando sun arrividos sos sos ispagnolos, naramus prima sos sos catalanos aragonesos, dapoi sos ispagnolos, chi an trasformadu cando Isabella di Castiglia s'est cojuada cun Ferdinando d'Aragona, su su regnu at cambiadu nomene, est nadu Regno di Spagna, custos an serradu totu sas iscolas, su populu sardu est diventadu in un'ignorantzia abissale, fintzas chi in su millisettighentos-vinti vinti cando E sa Sardigna passada ai Savoia, su norantachimbe pro chentu no ischiat ne lègere e ne iscrìere. Tando sa cultura 'eniat tramandada oralmente e a tramandare oralmente unu liberu no andat bene, mentre invece andat bene a tramandare una poesia. Poi cun su cun su artifìtziu de sa moda, sa moda no, chi est un'artifìtziu, eo l'apo istudiadu solu in sardu, apo istudiadu deghe o doighi literaturas, dae s'inglesa, s'ispagnola, sa portoghesa, sa russa, brasiliana, nisciunu at custu tipu, ed est fatu pro fatzilitare s'acuisitzione de l'imparare. Santu Giagu fut fizu 'e Zebedeu e de Giuanne Evangelista frade, Pedru e Andria in su Tiberiade, pische no an piscadu mancu aizu, Atzetan de su Messia su cussizu, 'etat sa rete una segunda 'ia, atzetan su su cussizu 'e su Messia, una un'atera 'ia sa rete 'etan, de su Messia su cussizu atzetan, betan sa rete una 'ia segunda. E pro nde tirare dae s'unda Santu Giagu an devidu giamare, dae s'unda pro nde lu tirare, a Santu Giagu giamare an devidu. Custu artifitziu faghet in modu chi unu imparet cussos duos versos proite lu tzitat ses bortas. Quindi nisciunu iscriiat in prosa, deo una die mi benit in mente una cosa apo nadu, per la visita amus una traditzione prosastica eccellente in sardu e nisciunu at pensadu a publicare, e apo iscritu Contos de s'antigu Casteddu, iscritu in una chida, deghe dies, l'amus publicadu in in Otieri e at bendidu tremiza copias in pagu tempus, amus devidu fagher un'atera editzione de chimbighentas copias, mi nd'at restadu ancora una deghina, custu est su primu liberu in prosa, dapoi 'enit 'enit ite si narat Visos, poi un'ateru libru de Michelangelo Pira, subitu poi no, e como non so, una chentinaria sos romanzos chi sun istados publicados. Quindi sa limba sarda comuna no esistiat tando, però s'urtimu liberu deo l'apo iscritu in limba sarda comuna, su Boghes e caras antigas de su Mulinu 'e su 'Entu, rinuntziende a carchi cositedda chi no andat, però su noranta pro chentu est limba sarda comuna. Duncas est istadu su primu chi at iscritu in sa prosa in limba sarda. E nos nos illustret sos liberos chi at iscritu, nos los presentet. Sunt bintises, fatzo fadiga a mi los ammentare. Duncas apo publicadu Contos de s'antigu Casteddu, Buglia bugliende, Su trau de Funtana Noa, Fàbulas imbirritadas, Pro no esser comunista mezus sòrighe, Boghes e caras antigas de su Mulinu 'e su 'Entu. Poi publicadu tres tres regortas de poesias de poetas anglonesos, chimbe antzis, duos in Nuvi, unu in Martis e duos in Tzaramonte. Poi apo publicadu sete liberos de poetes piaghesos chi no aiant mai pòtidu bìdere sa lughe sos versos de custos poetas, ca so deo presidente del Comitato per il Camposardo, so presidente una vintina 'e annos non resesso a mi nde liberare, poite como sos entes los innoban custos. Ite sutzedit in sos liberos mios? Deo fatto paritzas chircas de de dicios, de modos de narrere, de friastimos, e tando apo pensadu, si deo iscrio unu liberu subra sos dicios, Nd'at iscritu duos Grazia Deledda, duos Vespa. Nd'esistit a deghinas liberos de dicios chi nisciunu leget e lassant il tempo che trovano, pro la narrer in italianu. Tando apo nau, si totu custu materiale deo lu trato a s'internu fatende vivere sa s'istoria, a s'internu de s'istoria. E per esempiu sa conca de tiu Pedru, non mi nd'ammento chie, Lutzigaiat, cando si giogaiat sa paglietta, lutzigaiat che che no mi l'ammento ite chi cioè trattare custas similitudines chi deo aia agotu in annos e annos fatende su su contadu. Su contadu est sempre ammanizadu, ambientadu in Tzaramonte, inue deo trato sos nòmenes betzos, b'at unu recupero della toponomastica. Frade meu at fatu unu tribagliu inversu, at fatu unu libru ammentende ite si ite si nariat via Garibaldi, ite si nariat via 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 Mazzini e gai sighende. Deo invece li naro, aiat una domo bascia in via delle Balle e de comente faleiat su maestrale si la leaiat cun sa teula de sa cobertura sua. E insomma tratende totu cuddas espressiones chi deo apo imparadu andende a intervistare sos betzos. Custu su contadu miu sunt costruidos gai. Mi so ammentadu una cosa, si li at frimu sos carabineris e li at nadu via delle balle, cavoli seu. Una domanda, a paraulas mias as fatu tantas cosas in sardu e meda umoristas, tant'è chi ti jaman afabuladore, ecco duncas cheria ischire ite diat cherrer narrer e dae chie as leadu custa dote. Tando mamma mia fit una chi cando si setziat in su fricu teniat bancu. Giaju meu, su babbu 'e mamma, su mantessi, fit unu bugliante, un'inventore de buglias, ma puru dae parte de babbu. Tant'est beru chi Carlo, frade meu, est afabuladore cantu lu so deo, ma in italianu però. In sardu li 'enit unu pagu 'e fadiga, poite issu at istudiadu dae dae minore, at fatu sa prima media in sa Madalena e e quindi s'est distacadu de sa, l'at recuperadu como su sardu lu faeddat mezus de a mie, ca deo carchi 'orta aciapo carchi dificultade poite vivo in d'un'ambiente, sos contados naschen a sos solos e una die morit su babbu de un'amigu nostru in Laerru e andamus a su funerale deo e Nanni Casaghe de Nuvi. Finidu su funerale nos semus apidos comente duos macos, solos, in una 'idda povera, a chi in Nuvi a cust'ora chi an ammanizadu unu puntinu, e fit beru, deo so andadu a duos funerales in Nuvi e an sempre ammanizadu a bustare, una cosa, e deo l'apo nadu, cando nachi deo apo brigadu cun muzere mia pro ite si recuo como torramus a brigare, invece recuo verso mesannotte, issa già drommida. Su matessi cosa apo nadu deo, apo nadu isculta, in Mathis, Mathis est a duos passos, semus andados a unu butighinu e custu una birra fit guastu su frigoriferu, sa su gafè, sa macchina non fit iscasida, l'atzendian solu su manzanu e nachi acapo solu 'inu e postu una tassinu, una tassinu nde nde catziat su cappellu a su preideru su 'inu de tantu chi l'at. Custu nachi cun su tempus diventat signor Binu, Nanni l'at nadu, custu non diventat binu mancari che li giutat suta su mantu della Madonna delle Grazie. Binu treighi naramus nois, doighi zero unu bufende. Tando apo nadu, abbàida chi deo in Mathis b'apo un'amigu chi m'at nadu, como semus creschidos umpare, nachi ma como chi ses professore nachi non mi chircas, io ma propriu a mie narat, mi l'apo sempre fata cun totu. Tue nachi cando capitas in Mathis non mi deves mancu avisare. Sa bagna est sempre fata in domo, sa pudda crian dogni die, fato baranta chilos de sartitza e insomma su pane muzere mia lu faghet dogni vinti dies, non ti preocupes tue 'eni cun chie cheres. Apo nadu andamus. Arrivimus e b'aiat tres betziteddos, in Mathis a mie mi connochen totu proite babbu faghiat s'eletricista in bidda E falaiat a Mathis puru dae cando fio pitzinnu. Poi pigaian a machinariu totu sos matzesos, chimbe chilometros. E poi custu betziteddu, oh professò comente istat, e non b'at male. Inue istat Antoni? A chi mi cussa janna istat. Arrivimus e bessit Antoni a muncalore in manu pianghende. E b'aiat sas iscalinas, Nanni est meda pius basciu de a mie, bi fit sas iscalinas puru, no at bidu nudda. E deo apo bidu a tiu Gaetanu, su babbu, cun sas manos giuntas unu rosariu, morto di profilo, naraiat Garcia Lorca. Issa apo nadu. E aciapamus a tiu su babbu mortu. Issu tucat deretu, Babbu! Su sindigu 'e Tzaramonte ch'est cun unu architetto, pesadebonde a li rendere onore, pesade cuddu mancu, non li passaiat mancu. E non faghet su contu comente est sutzessu. Nachi mi est mortu deghe minutos faghet nachi su dutore Est andadu a avisare su preìderu, nachi lu semus narende dae unu momentu a s'amus imbestidu in presse. Tzocan sa janna, ma chi su preìderu est. Invece fit su sìndigu 'e Mathis. Cuddos tres betziteddos l'an avisadu, mi chi b'est su sìndigu 'e Tzaramonte, Nanni Cargianu, Ippultinu b'at. E tucat a cudd'annu. E s'aciapat su matessi, Bah, su sìndigu 'ostru ch'est bennidu. Pesadebonde, duos professores, un'architeta, pesade a li rendere onore. E cudd'òmine mancu lu so. Poi Toni Cutta faghet su contu a issu puru e at preguntadu, ma frade tou nachi fit in comune? Su frade aiat brigadu cun issu pro una roba de patrimoniu. Custa pregunta bi l'aiat posta puru Nanni, sicureddu nachi issu nachi b'at unu matrimoniu in Santa Teresa, b'at seichentos invitados e devidu partire e sos invitados fin diventados setighentos cando bi l'at preguntadu su sindigu. Torran a tzocare a che su preìderu, invece fit s'assessore chi fit chirchende su sindigu, su sindigu nachi est andadu a domo e arrivit, e fedale meu nachi, beni a saludare a padrinu tou, beni, padrinu, ite a padrinu, mortu, mortu, eh oh ba, pesadebonde, fizolu 'ostru est bennidu a bos rendere onore cun su sindigu, e cuddu est istadu gai incantadu, nachi, ma est frade tou L'apo 'idu, nachi, fedale meu, no ch'est bennidu. Nono, nachi, chi b'at otighentos invitados cras, nachi su. Insomma, arrivit su preìderu cun unu codatzu de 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 feminas, donne pie pro pregare, e Nanni si nde pesat, nachi, oh Antò, tres bortas l'as giamadu e non si nd'est ghiradu, e apo s'impressione chi pro istasero non si nde ghirat. Nois ti saludamus, dae chi est bessidu nachi Otto, isperamus chi nisciunu de cussas feminas lu preguntet inue est su frade, si no sos sos invitados istanotte giampan su duamiza. Ecco, quindi custas cosas si fit sutzessu a un'atteru fit passadu gai in cavalleria, invece capitat a unu chi l'ischit afabulare, chi si l'ammentat e nachi su contadu. Dopo mi apo ancora un'altra domanda, sempre chi. Deo non b'at. Ah, bi l'at fatu. Prego. Tantu su tempus. A propositu de cussu de cussu libru chi as chi as iscritu, beh ti piaghet cussu cussu titulu de liberu, si no fut istadu si. No poto esser comu si no devo poto esser comunista mezus sorighe, cioè est unu nome dadu unu nome dadu ai custu ai custu liberu, est comente chi siat unu unu titulu de satira, nois naramus est comente si la gobula, comente mai comente mai est bennida custa idea de ponnere po no si no so Si no so comunista, mezus esser sorighe. Prego. No, su titulu giustu est Pro no esser comunista mezus sorighe. Mezus sorighe, si, si. Chi cheret narrer è meglio essere zoppo che comunista, su E significu. non l'at bogada custa. Su titulu bi l'at nadu, bi l'at dadu muzere mia. Ah, ecco. Chi fit continentale muzere mia, non fit sarda, ma chi bi l'apo raccontadu, chi fio pubblichende su libru, no ischio comente l'intitolare, intitolalu goi. Ite est sutzessu, deo fio giaganu mazore, cando aio sett'annos, E fradile meu aiat un'annu in mancu meu nd'aiat ses. Su privilègiu chi aiat su giaganu mazore, aiat sa giae de cheja a set'annos como andare a sa ses a tzocare sa campana, si setziat a sa dresta de su parracu in su fricu sa serada de istiu, s'àteros giaganeddos a manca e issu nono. Passaiat sa zente si sinnaiat Saludaiat su retore, issu rispondiat, sos omines si nde 'ogaiant su bonete, si 'ogaiant su bonete, faghiant su signu 'e sa rughe e saludaiant. Passaiat tiu Adamo, su segretariu de su Partidu Comunista, chi giughiat una buza manna. Bonete non si nde 'ogaiat ca non nde giughiat, fit sempre conca iscabiddada. De si nde sinnare giughiat sempre una manu in busciacca e su preìderu a saludare su preìderu fit s'ùrtima cosa chi li 'eniat in mente de fagher. Tando, de comente chi capullitaiat su preìderu, sos bentos mios, in cussa buza manna giughet totu unu pitzinnu chi s'est mandigadu a ismurzare E tando Nello, fradile meu, mamma mia padrinu de domo, pro no esser comunista mezus sòrighe. Ecco dae carchi cosa est nàschida allora. Prego, e poi la seconda parte Marco ti avvicini qua. No, non b'at bisonzu. Allora bellu custa intervista chi nos at fatu fintzamente a divertire cun Tore Patatu. Un'atera, un'ultima pregunta, naranos Una poesia chi ti piaghet meda, chi t'est piàchida meda, chi ti restat in conca e unu poeta chi istimas pius de àteros, isco chi tue nde connosches meda, unu, unu esèmpiu, una poesia bella e unu poeta chi chi as istimadu. Tando, cando unu, massima totu unu chi b'est in mesu, unu critico leterariu, Deo so criticu leterariu de campagna, minoreddu minoreddu, e los amo a totu a su matessi modu sos poetas mannos. Si cheres chi deo esprima unu giudisciu meu, chi est soggettivu, pro me su poeta pius mannu chi at apidu sa Sardigna est Gavino Bessa, Don Baignu, chi at versos leopardianos, però Don Baignu est mortu duos annos primu de nascher Leopardi. Quindi lo at pretzèdidu a Leopardi. Custas espressiones subra su tempus, ma poi mancari mi las ammento non nde naro, poita sunt gadduresas e deo non cherzo ofèndere sos gadduresos. Poi totu bantan Paulicu Mossa, chi est unu poeta mannu mannu, però poeta Paulicu Mossa est istadu resu famosu dae su cantigu a chiterra, chi at leadu at a piene mani at leadu at messadu de sa poesia de Paulicu Mossa e est unu poeta mannu, però si 'ois.